20 años después, el eco de su voz no se apaga. Su metal, su timbre de voz, esa manera de pelear con los tonos altos, de mecer por abajo, su destacada personalidad como intérprete solo comparable a lo que para algunos fue su mejor legado, abrir las puertas del flamenco, un arte de minorías, a otros públicos, otros escenarios, otras músicas, acercarlo a los jóvenes y a la universidad, casarlo con su tiempo, como hicieron todos los grandes del flamenco. No soy muy amante a las entrevistas, ya lo sabéis, ¿no? Pero claro, en este caso, pues, hay que dar la cara y existir para que vean que uno está bien, que no está uno muerto, ni está uno tan mal, como dicen, ¿no? ¡José Moetu! ¡La fuerte! ¡José Moetu! ¡El largo! ¡José Moetu! ¡Presente! 20 años son la primera página del almanaque de los olvidos, pero José Monje Cruz, el niño rubio de la isla, sigue sonando en discos y en peñas, en escenarios y en tablaos, y sobre todo en la memoria de los aficionados a la música. ¡Presente! ¡José Moetu! ¡Gitano! ¡José Moetu! ¡La fuerte! ¡José Moetu! ¡El largo! Este año muchos rememoran el mito. Por nuestra parte, solo hemos querido hablar con dos hombres que lo conocieron. Les hemos pedido que expliquen a los más jóvenes por qué, con el tiempo, José se ha convertido en leyenda. Camarón es un ídolo de masas, partiendo de un arte que siempre fue minoritario. Y por otro lado es un mito para la progresía, porque la leyenda del tiempo supuso una ruptura tan grande en aquella época, que incorporó a la afición del flamenco, a los aficionados al rock, al jazz, a la música clásica. Desde su ámbito absolutamente doméstico de San Fernando de la Línea o de Madrid, entronca con lo que está pasando en el mundo. Michael Jackson estaba interesado en los derechos de Camarón y Stevie Wonder estaba interesado en comprar los derechos de Camarón. El problema es que Camarón no tenía derechos, porque Camarón no era autor. A Camarón le tocó en vida ser un mito del pueblo gitano, hasta tal punto que esa deificación que hicieron de su figura llegó a abrumarle. Le llevaban los niños para que lo tocaran, como si fuera una especie de santón laico. Era un hombre cuya propia peripecia para intentar salir de la droga animó a muchos otros, fueran gitanos o no, a seguir sus pasos, intentar salir de... Yo le pregunto que cuando me va a llevar a los cielos. Él había grabado un EP con Antonio Arena y había desembarcado en el Madrid de Pansequito, de la mano de su compadre Alonso Núñez, en el Rancapino, pero donde se forma como cantador de escena, como cantador de masa, es en el entorno de Paco. Paco era el ventríloco de Camarón. Paco era un cantador frustrado. Dice que era tan tímido que se escondió detrás del burladero de la guitarra. La estética de Camarón con la de Paco de Lucía era absolutamente rompedora respecto a la estética tradicional del flamenco, frente a esas camisas con chorreras, ese trajecito corto. Ellos usaban la misma estética que la chanson francesa, que los existencialistas, que el rock, que el movimiento hippie. Son en cierta forma una especie de traidores, de maravillosos traidores, de eso que llaman la pureza flamenca, que en el flamenco la pureza siempre ha sido mestiza. Sobre la misma columna, abrazado sueño y piel. Los que participamos en ese proyecto, incluido Camarón, incluido Tomatito, Raimundo Amador, etcétera, etcétera, no pensábamos que estábamos haciendo ni sacando los pies del plato para nada. Cayó mal ante el colectivo gitano hasta el punto de que muchos gitanos iban a la tienda que le dieran el dinero otra vez, diciendo que aquel no era Camarón. Y la crítica tampoco entendió nada. Camarón se abrumó tanto que incluso me dijo una vez, dice: Ricardo, el próximo disco de guitarrita y palmas, ¿no? Superado, digamos, esta crisis, incluso la crisis de venta, que fue un fracaso comercial, resulta que La leyenda del tiempo hoy es un disco de culto que con la edad ha mejorado como los vinos buenos de Jerez. Mira cada lugar, tu ropita como la mía, no se vuelva la mar. Y a Camarón cabe
aplicarle lo mismo que Félix Grande dijo de Paco de Lucía: respeta y conoce la tradición, pero la desobedece. En esa desobediencia también está la clave de su mito. Él se murió con la pena de hacer un disco de flamenco profundo, que es lo que quería. Camarón no va a tener la altura testimonial de La Niña de los Peines o de Fernanda, por ponerte dos ejemplos, ¿no? O de Juan Talega. Sin embargo, hay otra cosa, y es que él le ha dado al flamenco un impulso que posiblemente no se le ha dado a nadie en la historia del flamenco. Él no era un arqueólogo, él era un renovador, él era un hombre de su tiempo, y él hacía flamenco para los flamencos del siglo XX, no para los flamencos del siglo XIX. Camarón ya estaba muy mal, estaba muy enfermo, estaba agotándose la vida, y fue Paco en gran medida el que le llevó a grabar ese último testamento sonoro. Camarón tenía que ir cantando las letras casi con el pálpito de la agonía. He vivido con él desde el 79 hasta casi que murió, pues en viajes, en hoteles, hemos compartido la vida a unos niveles fuera del disco y de la profesión, simplemente como amigos. Y yo me lo he pasado muy bien, he aprendido mucho de él, de su humildad y de su grandeza que la tenía. Le costaba mucho hablar, era un hombre monosilábico, era un hombre casi humanista en el sentido del 480, tocaba la guitarra, la mandolina, le gustaba las películas del oeste y las de torero, había querido ser torero y era cantador, había querido ser guitarrista y era cantador. Ante todo, una excelente persona, un amigo de los amigos, un compañero de los de su profesión, una persona que jamás en los años que estuve con él, que fueron muchos, ¿no?, le oí un comentario negativo de nadie, ¿no? Incluso a veces le hacían periodistas preguntas capciosas sobre algún cantador, ¿no? Y aunque fuera el más malo del mundo, que lo era en muchos casos, Camarón decía siempre: tiene su cosita. Creo que esa mezcla de la fortaleza de los supervivientes y de la ternura de los tímidos es lo que podría definir mejor la personalidad de Camarón tal y como la conocía simplemente un periodista. Con lo mucho que yo lo quería, se fue de mi vera, se fue para siempre, patoita la vida.